Nangi na kuona ati bara benda kimiraa na muguka ndene ya tauni ya Chogoria ibakuromba MCA Franklin Mawira kubacwira antu aya yawitithia na mbere biachara iyo. Bari antu ara benderia ni kukwirikana kwa barabara kaita konthe, na no bethire nindi bakingawa ni thirikari ya kaunti, na kwi bakuromba utethio kuma ki mutungiria wo mwandiki wetu wa ndeto Martin Mugambi na aranitie nabo na utwachio. Aringi biashara ba miraa na muguka tauni ya Chogoria bariuga bakunoga igwetera bagitaga MCA wao Franklin Mawira kumba kubaruthira bantu wega ega gukara. Na ndiuga nitukwenda MCA atwakire tunyomba bandire aria gwa kansu, tumenye twone bantu aega gukara, twona gwa kila mtu. Guti bungi tukwenda, tiba turenda kwiseterwa kanyomba. Murume aa ni njirani turi. Twi njirani. Antu a kwina ntaga mono ni njirani, twenda gucwirwa antu angi ega. Bakiaraniria na andiki ba ndeto, bariuga bantu ara bendagia na kurutira wira ciao cia kwendia miraa na nkinya miguka ino kwithagirwa kuri barabarani na kagita konthe thirikari ikenda kurutha barabara ino nwa kubengatia na bakagia bantu a gukara. Aba, ino ni street turi na twingagwo kila wakati. Ta riu aba tutina wikaro. O any time, kanjo no yuke twire ati ni mekwenda njira yao. Na mandu ma, ni turenda kubanuka. Tuna mbeca cia asora, na mbeca cia asora itibota kuribika. Ni tureba na mathimu. Ni tuigua atiri, kweri ithui ri, tu andu, ta andu. Tutingithi bara kweri mweno are Sogoria Girls. Ruthingo ruu, andu ta maya mare raini, mabote kumenya bandu permanent. Makora ni andu ona magikoba mbeca, makamenya baria mundu akathi ati abingure kanyumba gake. Baugite Mawira bagwatanite na ngavana Muthomi Njuki ibabatiri kubakira tubanda ta tura twakitwe agu kanyuma taunini ya Chogoria, kenda aringi biashara ba miraa na muguka batikaombe kwithirwa bakithina na nkinya kuthinika i bantu a kwenderia. Tunyomba ta turi akiri aria gaiti, ona tui tuthi tunyombani riu tugwikara ntagani mono. Twendagia tumiraa, tunjugu, tusonda, tuthigara, tuinto twetu au we, twonaga into bia kuria au. Thoko ya kwenderia miraa na ya kwenderia into cionthe twendaga kwendia, iria ciongiumba kwona mbeca, tucwirwe thoko ya gucienderia sawasawa kabisa. Aa ni ntakani, na tutikwenda gwikara ntakani. Tutethue kabisa buria kwingiombeka kuringana ona na maisha ti mega kuuma ithaa riri, beatiga kwira biashara i mbega hata kidogo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.